Salut tout le monde, ça va, labas ur ken-yuɣ wara? Asma, s kra n win ay iwalin la vidéo-agi ad d-yimajini yid-i. Aql-aɣ di Wad Ɛisi. Ad nettraǧu aṭruli, ad nṣubb ar Tizi. Nemsefham? Rkeb ad nruḥ ihi. Les receveurs n tmurt-nneɣ nekkni ur ttwalin ara les voyageurs d lɛibad, ttwalin-ten d ṣṣerf. La tour, la ville, la gare, la tour, la ville, la gare, la tour, la ville, la gare. Wa mon frère, ad tɛeddiḍ si lestad. Ad nɛeddi, ad nɛeddi, akud akka ad nelɛeb JSK ass-agi. Akked Lmuludya ass-agi. Ali, ali, ncallah ad nerbeḥ ass-agi, ali. Les receveurs sɛan yiwet lhedda xeddmen-tt yerna terréussi, ha? Ad testeqsiḍ, ad s-tiniḍ ma ad tɛeddiḍ si lestad, netta ad k-d-ikcem sya, ad k-d-iffeɣ sya, JSK, Mellal, les joueurs, ama tufiḍ-d iman-ik daxel uṭruli ur tettfiqiḍ ara. Imaginit-d tura yid-i, ayen akk i wen-d-ḥkiɣ tura, aṭruli mazal ur yeddimari ara. Ayaw kan a les jeunes ad nerkeb tura ad idimari. Ayaw. Nekkini ma rekbeɣ deg uṭruli ḥemmleɣ ad dduɣ ɣer deffir akk-li bac ad tebɛeɣ areceveur amek i d-ileḥḥu. Tellement yeččur uṭruli amḥaynek, d asirkuli i yettsirkuli gar lɛibad. Ttimajiniɣ-t-id ccɣel le jeu-nni Nokia, izrem-nni d-iteddun. Ɛmiɣ-tt ya. Maɛlic. Lpisṭun di tmurt-agi-nneɣ nekkni mačči ḥaca deg uxeddim, même di lexlaṣ di les bus. Anda terseḍ a mademoiselle? Dinna kan di la tour bac ad aliɣ ar Ḥesnawa. D amek kan i tesɛiḍ a mademoiselle, ur tesɛiḍ ara ṣṣerf? Ur tesɛiḍ ara, ẓriɣ, ẓriɣ ur tesɛiḍ ara, fehmeɣ-k, kemm tislit, les étudiants, lqeḍyan, la cité, le voyage, maɛlic, maɛlic, ass-agi sɣur-i. 2005 ar 20 000 ay aḥbibi, 17 500 la différence, ma ṣṣerf, ay aḥellab. Mais d'un côté daɣen les receveurs sɛan lḥeqq, mačči d iḥellaben, nekk i iɣelḍen, sɛan lḥeqq i win ixeddmen akka, wellah. Tura ur wen-d-iniɣ amek i nettxemmim nekkni s les jeunes ma nwala receveur ad d-ileḥḥu ɣur-neɣ. Sɛiɣ 220 000, ttma lukan s-fkeɣ 20 000 ay d-yerr ṣṣerf, mais lukan s-fkeɣ 200 000 ad k-yini ur sɛiɣ ara ṣṣerf. Ad s-fkeɣ 200 000 ad voyagiɣ baṭel. Nekkni s les jeunes kullec nettarra-yas leḥsab. Dimi wen-t-ifka lḥeqq Bouteflika, les femmes d'abord. Lukan i ɣ-ifka lḥeqq i nekkni les hommes d'abord, ad s-nsali leḥsab daɣen, ad s-nini amek Bouteflika ifka-yaneɣ lḥeqq. Tura dayen, imaginit-d yid-i belli receveur-nni ixelleṣ akk les places, newweḍ-d ar prochain arrêt, Krim Belqasem. Ad iwali aṭruli yeččur, ulac wi yersen, mi netta ad iṣubb ad d-yernu lɣaci. Ay aḥbibi, wa k-seqsiɣ deg ṭruli i txeddmeḍ neɣ di lbabur? Anda i yi-tteɛǧaben les receveurs nekkini, ma ad d-isali tamɣart, iẓra yeččur uṭruli, ulac anda teqqim, ad d-iddu akka deffir-s, ad ittɛeggiḍ: "Avansit-aneɣ kan ciṭ à l'arrière." Ad teqqim temɣart-agi lbaraka, avansit à l'arrière. Lmuhim a les jeunes, aql-aɣ newweḍ-d ar terminus n la vidéo, ncallah ad tili teɛǧeb-awen la balade-agi d-newwi daxel uṭruli. De toute façon, ur ttxelliṣet ara, nekk ay ixellṣen, ah. I acu awen-d-iniɣ, ma teɛǧeb-awen la vidéo, partagit-tt, ma ur wen-teɛǧib ara, qu'est-ce que c'est, kan partagit, ma ad tt-iwali yiwen ɣur-k, ad s-yeɛǧeb uṭruli, ad d-yerkeb. Ad aman-iw d receveur n Instagram. Terminus n la vidéo, ad d-yali aṭruli. Ad wen-d-rnuɣ tayeḍ uqbel ad ruḥeɣ a les jeunes, les receveurs mačči ḥaca deg uṭruli llan di tmurt-nneɣ, ah. Ttilin même di lebḥer, d'ailleurs, ad ten-tafeḍ yiwet lqualité-nsen akk. Ad ten-tafeḍ d iberkanen akk, sɛan la teinte tawraɣt f ucebbub-nsen, zzenda, lpak, lḥala, ttawin tasakuct dagi, leḥḥun di rrmel tettbumbi akk weḥd-s. U keččini mazal ur tessawḍeḍ ara la plage, ur tettfiqiḍ ara akk s anda i k-d-iffeɣ, izmer ad k-d-iffeɣ ddaw n rrmel akka, kini teḥwaǧem aparasol? Ay a ccix, ẓur-iyi-d ur ẓriɣ d acu i yuɣen. Ttxil.